Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Apia i lenei foi aso, ae usi maia lau faafofoga. Mai le nuu o Tulisi i le eleele fou i Faaaliga, o le aso lona lua ananafi, e le i gaogao faleie o faatau ai taumafa eseese, barbecue, sanuisi, o keke, vaisumalie, o lavalava, o meataulima, o oloa meafale, teufale ma isi. O le taaloga a tamaiti e $5 o lo o tietie ai ma faalue ai le pau i le aso atoa seia tapunia i le tusa o le 9 i le afiafi. E ta ane le 6 i le afiafi ua amata foi ona nofoia e faatalitali le fagogo ma ua oo atu i ai fanau laiti e silia i le 10. A ua tu i luga le sauai lea i luma le taumua, a velo loa ma ulafala i le tao. E velo atu ae alo ulafala, a ua misi le tao. Ia, ae le iloa e ulafala e toe nofo i luga, ae tu i luga lea na i tua, le sauai lea na i tua, velo tutui lava ulafala i le tu a le tao lona patua. O le tele o tamaiti sa sili atu ai iā latou le o i le paka i autafa e fai taaloga, e le i ai so latou naunau e agai atu e faalogologo i le fagogo. O se agaifanua foi lea sa sili ona tulituli e fanau laiti o le 50 tausaga talu ai i autafa o le matua e fai tagiga fagogo. Peitai o anapō e le i ai se na tulaga ona o le tele o tamaiti sa tafafao i le paka seivagana sina vaega sa faalogologo i le fagogo. Maimoaina ai le uma ane ia siva faaleaganuu i lona faaauauina tulaga muamua ai le EFKS Aleipata. Lona lua le Metotisi mai Sinamoga ma le ausiva mai le Togo. Tulou atu i lo tapo i le paia ma le mamalu o potopoto. Aua o lupe sava eseese o lenei ua fuifui tasi o mai tatou sii o le viiga i le tupu i le lagi. O tauvaga siva afi lea na faia foi anapō lona taunuuga na tulaga muamua ai Hunt Lemalu, lona lua Vaelaa Iloa ma lona tolu Pasitale Toomalatai. Our next competitor, Hunt Lemalu. Sawia! Let's welcome on stage Vaelaa Iloa of Tukulele for his first performance. Fiafia faailoa atu le alii o Pasitale Toomalatai. Le matagofie o le afiafi ananafi tafaoga aiga o matua ma fanau o le leai o se timu ma faatumulia ai le falemataaga ma le malae i le mutia e molimauina le pō lona lua o faafiafiaga. O le aso o le suavai masani mai le 10 12 i le aoauli o taaloga ma faaaliga o oloa. O le afiafi nanei le tā o le 7 e fai ai le isi vaega o le tauvaga tausala mo tagata uma 2023. Faalauiloa ai tamaitai tauvā ma laei ai a latou sarong ma puletasi. O le 10 lea o le ua lesitala e sailia i ai le lalelei o le teuila o lenei tausaga e tapena atu mo vaega faaiu o le tausala i le pō le Aso Toonai o le vaiaso nei e fai e le fale taalo i Tuanaimato. Nisi o tala e faapenei le vaiaso fou ua amata ona tapena le palota laitiiti mo itumalo Siumu, Vaa o Fonoti ma Faleata 4. Peitai, o le taimi lenei ua maea foi ona tapena leoleo mo le latou galuega faatino lena aso ma le aso Faraile 15 mo le palota autū. Taua le pepa o faamatalaga mai leoleo o le leoleoina o le palota e ona avea foi o se tasi o luitau mo latou. o le taua o le aoaoina o leoleo i lana galuega i le aiatatau a le tagata palota ae o tagata feoai, le isi lea o laasaga o le aoaoga a leoleo aemaise o le saogalemu ma maua se faasologa filemu. O le Ofisa o Faiga Palota na gafa ma le faatinoga o le aoaoina o leoleo i o latou tiute ma faigaluega i le vaiaso mo le leoleoina o palota laiti. Ua silia le tausaga talu ona taofia ai pea i Samoa le tina ia Tuifaasisina Pekina po o Perkins Safagia'i Tauvao Hero. Talu moliaga a leoleo faasaga ia te ia i lona fai o ni upu taufaifai i luga o le Facebook faasaga i taitai o le Malo. O le tagi sa faaulu i le failautusi le FAS, ma e le o se taimi muamua foi lea o lena ituaiga o mataupu na faaoo atu e le failautusi. Sa le faamanuiaina le tagi muamua faasaga i se alii faasalalau. Peitai o le mataupu lea faasaga ia Tuifaasisina, nofo mau o ia i Amerika ae o lana asiasi mai i Samoa ia Aukuso 2022 na taofia ai loa. Sa 25 moliaga a leoleo, peitai ua faaleaogaina le faamasinoga moliaga e 17, talu sa le mafai ona o latou faamaonia nā moliaga. Ma poloaia ai loa e oo atu loa ia ma latou folasaga i le aso 15 o le aso Faraile o le vaiaso fou, toe valaau ai mai loa i le taunuuga o isi moliaga o lo o totoe. Ua matua siitia lava le tulaga o le autaaalo a Samoa i taaloga triathlon lea na malaga atu ai i Fiti, ma oo mai ai toe foi mai ma latou pine apa mea e tolu o le lekoki fou mo Samoa ae o le taimi silia. O le mitamitaga o le pulega o lenei foi taaloga ua ofi i ai Samoa tamoe, viliwila ma feausi, ma taitaia e le alii Ironman o taaloga Darren Young. Ua tapena e tali malo i taaloga lava nei o le a faia mai i Samoa i le tausaga fou. I le faaiuga o le tauvaga ma le au Fiti, Darren Young na ia maua le bronze, Ulen Mulitalo o le bronze foi faapena Gideon Mulitalo le na kapitenia le au manumalo, ia na ia maua foi le pine apa memea. Tuu i autafa o le ako. Sauni le isi galaau. Ia, vai ta komiti e kofu tagata malaga au. Ia, gaua pufa atu le popo, ia, manaia, o lo muamua i luma Falevao. Soo atu i ai ma le togo, soo atu i ai Satupuala. Ia le ua oo. Ia tēnei popo. Tamoe, tamoe, tamoe. Ai, e le popo e ono popo. O a ko le popo. Tu'u totonu ae aumai i mauī. Ia, tasi popo a togo ngai koe. Oi. Sata puala, ka mai mai, ka mai mai, ka mai mai, ka mai mai. Siaki popo pe fia. Kuinga. Kuinga. Lima. Ia, tulaga muamua ia Sakapuala. Ia, tulua Falevao, tutolu Togo. Lau Samoa Entertainment TV ma se faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua ia.